Дуьне дезар къилахь дац. Дуьнене ша Ӏехавайтар ду къилахь. Дуьне хьуна дезара къа долуш хӀума дац. Дуьнене хьо Ӏехавайтар, и ду къилахь, и ду къа. Дала Къуръан чохь хӀун боху: «فلا تغرنكم الحياة الدنيا». Дуьненан дахаре шаьш Ӏехани ма Ӏехадайталаш боху. Цо хӀун гойту аьлча, дуьне хьуна дезар цхьа а къа долуш, цхьа а къилахь хӀума дац. Ахь оцу дуьнене хьо Ӏеха ца вайтахьара, ахь цуьнга хьо гал ца ваккхичхьана, Ӏовди кӀант хили Ӏела, иза цуьнан цхьа накъостий хилла, цхьана мажлисе кхайкхина. ТӀаккха юха тӀедоьгӀна духар дуй, Ӏелина а, цуьнан цо накъост вуй, цунна а хаза тӀедоьгӀна духар хилла-кх цу шинна. ТӀаккха и шиъ тӀевогӀуш волуш, цхьаммо догӀна, и шиъ тӀекхоччехь аьлла-кх, дан дала хӀокху шинна аьлла-кх, аша-м ловза до хӀара дуьне аьлла. Ӏелина хезна-кх иза, цо олуш дерг дуй. Юха кхана оцу мажлисехь Ӏийна, шаьш дӀавоьдучу хенахь, Ӏелас элира боху цуьнга, хьенех аьлла. Оха шу-м догӀна, хӀара дуьне ловза боху дуй, бакъ ду хьайн къамел элира бара. Шаьш-м ловза догӀнара. Дуьнене шаьш ца ловзавайта шаьш-м элира бара. Кхетий? Ӏелина дайна, дуьне ахь ловзар хӀума дац, оцу дуьнене хьо ца ловзавайтахьара. Дала декъал дойла.